Sinnowent, dän 22. Juli, Ardendoak Quellenkolonie. En de latste Doag ha wie ut däm Testament väl jeseenen, woo ons Rädstiel nich sennen saul. Vondoag well wie en de Bibel nenkjikjen un some Varsch nämen, waut ons lieren, woo onse Räd sennen saul. Onse Räd saul soo sennen, daut de Näakjsta doavon oppjeheitat un oppjebut woat. Un maunchmol, wan dee oppjebut woat, meent daut uk noch ermonen, waut nich onbedinjt fuaz oppheitren woat, oba daut es soont, waut däm halpen saul. Spricha 16,24 sajcht: „Die Reden des Freundlichen sind Honigseim, trösten die Seele und erfrischen die Gebeine.“ Een frintlicha Mensch es eena, waut goot jesonnen es jäajen ons. Hee es eena, dee sikj soo oppstalt to ons, daut wie ons maklich feelen. Un wieda sajcht et, daut soone, de Räd von een Frintlicha, dee treest de Seel. To treesten haft wada met Wieed to doonen. To treesten meent, jemaunt sien Lieden weinja to moaken, endäm wie met am metfeelen, am vesieekjen to vestonen un am Moot to spräakjen. Jemaunt to treesten meent, een niederjeschlagna Moot wada opptorechten. To erfreschen meent meist daut selwje waut ermutigen. Daut meent nie beläwen, frescha Moot bietobrinjen, jeistlich aunräajen un een niea Schwung to jäwen. Spricha 10,11: „Des Gerechten Mund ist ein Brunnen des Lebens.“ En dise Varsch see wie wada de Krauft von de Tung. Soo aus Wota ut däm Borm jeholt woat, soo saul Troost un Erquickung ut dän rajchten Rädstiel rut to kjrieen gonen. Ekj näm aun, een jieda eena von ons es aul mol von jemaunt ermuticht worden. Wan wie bedrekjt un schwoamootich sent un wie trafen een Frint, dee ons heita aunrät, dan feel wie ons met unja soo aus wan wie nie Läwen jekjräajen haben. Kolossa 4,6 sajcht ons, daut onse Räd saul lieblich un met Solt jewirzen sennen. Waut meent daut, met Solt jewirzen? Solt jeft Darscht. Ons Rädstiel mott nich onbedinjt emma von jeistelje Sachen sennen, oba wan wie uk von natieeliche Sachen räden, sell wie soone Betonung un soon Schwung doabie haben, daut de Toohiera daut moakjen woat, daut wie Fräd em Hoat haben. Daut saul am darschtich moaken, von disem Fräd em Hoat waut to hieren. Jlekjlich es deejanja, wäa opp een Owent biem Schlopen gonen kjeen veplaudet Jewessen doaf haben, wäajen irjent een Jeräd, waut hee aun däm Dach jefieet haft.